сиригэр өр күүттэрбит сайыҥҥы чаҕыл күннээх, ыраас халлааннаах саймаархай күннэрбит үүннүлэр. Дьэ, онон оттон хас биирдии дьиэҕэ, хас биирдии алаһаҕа биллэн туран сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр кэрэ кистэлэҥи биири үтүө ыалдьыт. Ол аата бүгүн эһиэхэ анаан интэриэһинэй ыалдьыттар, үгүһү элбэҕи биэрэр кэпсэтиилэр, сүбэлэр-амалар баар буолуохтара. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, бүгүҥҥү сайыҥҥы эфиргэ биһиги кыргыттарбынаан эһиэхэ тугу кэпсээри турарбыт буолуой? Бу сайыммыт кэлэн мин дьиэбэр ремонт сылдьабын. Күн аайы биһи сыргылаана ремонун туһунан истэбитэ. Анны ол иһин бүгүн ремонт туһунан кэпсиэхпит. Биһиэхэ Марина диэн эдэр баай кыыс кэлиэх уонна бээтин опытынан биһитини кытта үлэстиэҕэ. Аха, оны самый сүрүнэ бу өрөмүөн биллэн туран элбэх үп-харчы барар эйгэтэ буолла диэн, онон дьэ хайдах экономиялаан табыгастаахтык булан-талан өрөмүөн оҥостуохха сөбүй диэн ыйытыкка бүгүн биһиги наһаа үчүгэй эппиэт истиэхпит. Онтон бүгүн күндү көрөөччүлэрбит ото асайдаана буоллаадьы биллэн туран баладан сайын хайдах аһыыбыт тугу буһарынабыт диэн бачча итиигэ диэн санаа бөҕөтө буолааччыбыт онуоха бүгүҥҥү ыалдьытым элбэх оҕолоох ийэ дьиэтин оҕолорун хайдах көрөрүн аһатарын ситэрин кэпсиэҕэ уонна то биһи сылы быһа көрдөөппүт хайдах биһис балыгы ыраастыыры көрдөрүөхпүтүн наһаа баҕарар этибит онно то көрөөччүлэрбит тыйытааччылар үлүһүн буолла бүгүн болҕойорун биһитин кытта буолу Биһиги студиябытыгар тыыннаах соболор хамсыы ыыталлар. Бу эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр собо ыраастыыры дьэ анаан-минээн көрдөрүөхпүт. Уонна бу мин кэтэн турар наһаа үчүгэй сибэкки винога. Бу мин мээнэҕэ кэтэн турар буолбатахпын. Тыыннаах наһаа үчүгэй бэртээхэй сибэкки сайыҥҥы виногун биһиэхэ өссө биир Марина кыргыттар. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар үс Марина ыалдьыттыаҕа. Олох хаһан да буолбатах түгэн диэххэ. Уонна биир Маринабыт дьэ маннык венок оҥорон көрдөрүөхпүт. Хайдах курдук ото Бу веногу кэттин даҕаны фотостудия да наадата суох, туох да наадата суох киһи хаартыскаҕа түстэ даҕаны умнуллубат сайыҥҥы чаҕылхай күннэр эһиэхэ бүтэр санааҕытыгар өрүү хаалыахтара уонна кэрэни үллэстиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолаарыҥ, көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ, саҕалыаҕыҥ. Дьэ, ханна эрэ маннык диэн этиини истэн аһарбытым кыргыттар бу эр киһи уонна дьахтар паара буллахтара дии дьиэ кэргэн. Өскөтүн эһиги төһө бэйэ-бэйэҕитигэр сөп түбэһэргитин билиэххитин баҕарар буоллаххытына, төһө олоххо биир хайысханан сылдьаргытын бэрэбиэркэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, бииргэ өрөмүөн оҥорон көрүҥ диэн сүбэ баар этэ. Онон дьэ бу өрөмүөн диэн кырдьык ити этиигэ этиллэрин курдук элбэх айдааннаах буолуон сөп, араас Этэргэ диэри били мөккүөрдээх да буолуон сөп, сорох дьон билбэтиттэн, көрбөтүттэн наһаа элбэх үбү харчыны ыытан кэбиһэннэр эмиэ араас стресскэ да киириэхтэрин сөп. Онон дьэ бу буолар күчүмэҕэйдэртэн хайдах бэйэни харыстанан уоннаттан өрөмүөн диэн бырааһынньык курдук ыытарга туох сүбэ баар эбитий диэн биһиги бүгүн инженер-конструктор идэлээх кэрэн арыгытар кэпсэтиэхпит Марина Петрова биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыт буолан кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Марина, олус интэриэһинэй идэлээх эбиккин, онно тобу өрөмүөн диэни идэ оҥостубут киһи буоллаҕын дии. Дьэ, туох сүрүн сүбэни биэриэн этэй бу билигин өрөмүөнү былаанныы сылдьар, өрөмүөннэниэн баҕалаах дьоҥҥо? Өрөмүөннэниэн баҕарар дьон, оттон аан бастаан хайыахтарын наада. Расстановка мебели диэни обязательно аан бастаан оҥоруохтарын наада хайаан даҕаны. Онна Ол аата бу дьиэбит былаанын ылабыт эбэтэр квартирабыт былаанын дии. Уонна онно мебель ханан турарын бастаан быһаарсахпытын наада да? Аха, сөп. Онтукабытынар быһаарыстахпытына биһиэхэ дьиэбит кэнники туох буолуоҕа. Оттон олорорбутугар үчүгэй буолуоҕа. Электрикабыт эмиэ барыта онтон тахсар эмиэ. Онно буоллаҕына бюджеты эрдэ ааҕыахха наада хаччыны. Ону бу хаҕалаабыт да үлэни хаҕалаабакка олорон киһи хайдах ааҕарый холобура? Маҕаһыыннарынан сылдьан, интернетка да баар билигин. Онно буоллаҕына арааһынай приложениеларга хайыахха сөп. Холобура тугу сүбэлиэн этэй? Оҥоруохха сөп. Аан бастаан оттон мин сүбэлиирим диэн биир стилистикалаахтык оҥоро сатыахха наада. Мин былааны бэйэм... Билин холобур ханнык стиллэр стиллэри дьон сөбүлүүр. Бу биһиэхэ холобур сыргылаана күн аайы кэпсиир примерно. Скандинавия диэн баарын точно билэбин холобура мин чахчы билэбин. Лофт диэн бар, классика диэн бар. Билигин модаҕа туох баар диэн ол иһин ыйтыах баарым эксперт. Оттон ити стиллэр билигин хаамай туох буолалар? Дьон сэргэбин. Аха. Дьон сэргэ билигин итини сэҥээрэр диэн курдук. Мин Скандинавскай стиль диэн холобура тугуй? Хайдаҕый? Скандинавскай атын үксэ маҕаннаҥы Сырдык паайы өҥнөөх буолаҕа этэ дии. Ити икки бар бит били. Икки чипчики буолан, мин санаабар скандинавскай стиль өссө өр даннык Аа, мода дьыҕа диэн дии. Марина, то бу эн бэйэҥ идэлээх илэдэлээх киһи буоллаҕын дьэ уонна дьиэҕин да даан оҥосторуҥ буолуо дьэ билин хайда стиллээҕий уонна бэйэҥ төһө өр бу дьиэ оҥоруутугар бэйэҥ дьиэҕин оҥорорго время барайдаабыккыный? Биһиэнэ барта манна кэмискэ баҕайы буолбута сөп. Мин дьонум ылбыттара дьиэ. Анна былаана дьонум дьиэтигэр ремонт оҥоруохха диэн буолбута. Өргөн оҥостук оҥоруохпутун баҕарбыппыт, онно хаччыбыт наһааннык элбэх буотах этэ. Ыргым оҕус этэ, лиһин оннук да буолбут иһин киһи хайдах эрэ үчүйдүк оҥостуон баҕарар дии, төһө да уһун буолбут иһин, ол иһин дизайнер игин ылбатахпыт. Бэйэбит бартын токуйдаабыппыт. Мин ол инженер буоламмын бэйэм программабар бартын уруһуйдаан. Ол иһин дизайнера суох оҥостор дьоннор эмиэ оннук бэйэҕит уруһуйдаан көрүн дьахым баарым. Онто Тихацкаҕа көрбүт дьиэлэрбит эһиги ол эһиги дьиэҕит дуу эбэтэр атыттар этин? Биһи дьиэбит аһаа дьиэ. Онон дьүкүндү көрөөччүлэрбит болҕойбут буолуохтаахтар. Бу Марина бэйэтэ оҥорон айан таһаарбыт туга балладе өрөмүөнү стиле диэххэ. Бу аны киһи били дьиэтигэр ремонт оҥостомар били эйфорияҕа сылдьарса. Аны били биир ыйынан бүтүө бүтүө били киһи түргэмат дьиэлэр киирэн хаалан баҕарар. Аны бу эн ремоҥҥор төһө элбэх бириэмэ барбытай? Биир ый диэн эппиттэрэ бастаан. Онтон былаана арыый уһаабыта 2 ый курдук буолбута. Оннук курдук ааспыта. Аты бу тохче били киһи биир хачытын харыстыан баҕарар дии. Ону арай бу туохха киһи хачытын харыстыахтааҕа ремонт оҕостуругар? Хаччытын оттон Аһыммакка туттуохтаах. Бэбэһэ сразу үчүгэй буолуохтаах. Аха. Мин туох дии сантехникаҕа аан бастакы уочарат смесители хайаан даҕаны үчүгэй ылан кээһиэххэ наада. Эрдэттэн тоҕо диэтэххэ наһаа алдьаналлар дии Ону уу чэпчэкилэр. тоҕо барара гин өссө вирус хотаҕалыан хөп дии. Өссө манна чилириститимин били бу эбэһээт кухняҕын онно ванныйгын чүтүк оҕортааххын. Эбэтэр улартан баҕатаххын били истиэнэ дьитэххин наада. Тоҕо диэтэххэ обою маннык уларытар диэн чэпчэки буоллаа дии. Онтон холобура плитканы бартын тууран, плитканы бартын хаҥаттан оҥорор ыарахан, ол иһин инник диэн. А то бу ламинат хыналар араас пайка эбитчи. Бу били ити влагостойкий дииллэрэ еген оннугу ылыхханаада сразу. Аха. Ламинат эмиэ үчүгэй ылыахханаада. Үйэлээх буоларын гына. Аха. Үйэлээх буоларын гына. Ол ата сантехника уонна оттон муостаны үшүйүү уонна кухняны хайаан даҕаны бастатан туран киһи көрөрүгэр диэ. Онно плитканы ең холобура астаҕа иилэргэ эмиэ үчүгэй ылыахха наада. Ото тиэн этэн аһарбытын дии бу аан бастаан биһиги былаанныыбыт, мебельбит ханан турарын көрөбүт, тоҕо диэтэххинэ бу электрикабыт манна олоҕуран оҥоһуллар диэтибит. Бу электрика диэн хайдара кыргыттарга наһаа сыһыана суох, олох биһиги сөбүлээбэт оҕус темабыт, ол гынан баран олохпут биир саамай сүрүн тутааҕа киниттэн турдаҕа дии, бу техникабыт хайдах үлэлиирэ, үйэлээх буолара. Ханна иитэрбит. Ханна иитэрбит. Аны буоллаҕына били замыкание ол эбэтэр ханан эрэ уот кыратык охсор хирдээх буоллаҕына бу техникаҕа эмиэ холобура кутталылары үөскэтэр дии. Эһиги бу боппуруоһу холобура хайдах быһаарбыккытый бэйэҕит бу дьиэҕит үлүнүргүтүй? Онтон биһиги олаан бастаан бастыгытынан биһиги ол мебельбытын хайдах уурарбытын оҥорбуппут. Уруһуйдаабыппыт биһиэхэ өссө элбэх вариант баар этэ. Тоҕо диэтэххэ билигин холобура мин кэргэммин кытта иккиэн олоробут. Онтон оҕолоннохпутуна мебельбытын хайдах уларытабыт диэн. Онтон оҕобут улааттаҕына диэн оттон Олохпут сценарийын барытын тэҥҥэ онно параллельно оҥоро дьахтыннар Онно ити, например, туох ыскааптаргын игин холобура стремянкаҕын игин ханна бардын уураргын эмиэ эрдэттэн такуйдуоххун наада. Оччоҕуна холобура ханна даҕаны маннык мэһэй-таһай буола сылдьыбат диэн курдук. Барыта орун-оннугар буолар. Бэйэтин миэстэтинэн. Асы бу бүгүн биһиэхэ барта Мариналар батта дии. Аны бу Маринабыт үчүгэй историялаах эбит. Дьэрэ? Оҕону кааттаабыттар диэн. Мин бэйэм маай ыйга төрөөбүтүм. Ол иһин былаана мин папам миигин Майя диэн ааттан баҕарбыт. Онтон мамам тоҕо эрэ Ира диэн ааты сөбүлүүр аҕай эбит. Ол иһин токуйдаан-токуйдаан бараннар Марина диэххэ Майя уонна Ирина диэни холбоон кээһэннэр. Марина диэн. Ааккын төһө сөбүлүүгүнүй? Ааппын сөбүлүүбүн, аһаа. Бу Марина диэн аат холобура ис хоһооно морская диэн дии. Ол эбэтэр хорсун, маннык хайда эрэ хаҥаны хаҕылыырга бэлэм, мин диэн оннука холобура төһө сөп түбэһэҕиний? Хөп буолуо диэханыбын. Дьэтэн төһө даҕаны бу нарын намчы буолбут иһин, оттон мээнэҕэ инженер-конструктор идэнэр ааһа биһиги Маринабыт ылбатаҕа буолуо. Онон Марина эйиэхэ ситиһиилэри баҕарыахпыт этэ. Бу өрөмүөннэммит дьиэҕит уоккут эһиэхэ дьолу-саргыны аҕала турдун диэххэ, өссө салгыы даҕаны сырдыгы сыдьаайан бу бэйэҕит былааннаабыккыт курдугуттан олоххут аартыга былааннаабыккыт курдук санаабыккыт хоту устан истин диэн баҕа санаабытын эһиэхэ тиэрдиэхпит этэ. Махтал кытары. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ биһиэхэ бүгүн студиябытыгар иккис Марина киирээри эмиэ долгуйа, оҥосто, эһигини кытары үтүөнү кэрэни үллэстээри бэлэм турар. Онуоха дьэ кини туһунан кылгас видео көрүөхпүт этэ. Бу хайдах курдук саха сирин кыыһа, саха хорсун кыыһа Эверест хайатын чыпчаалыгар тахсыбытын уонна Непал курдук ыраах, олох тусту-туора дойдуга баран олорбутун туһунан. Дьэ, ити курдук кэрэ дойдуга, ити курдук интэриэһинэй хайалардаах туспа туора дойдуга биһиги кыыспыт Марина Дьячковская Непалга бу сыл аҥара олорон, онно өссө олорон таах лаҕыччыттан олорбокко диэххэ дии. Олох тэрээһин бөҕөтүн тэрийэн, благотворительнай ол эбэтэр аһымал санаа акцияларыгар кыттан, бэйэтэ тэрийэн, марафон сүүрэн бу олоҕу олох толору олорон кэлбит буоллаҕын дии бу сыл аҥаарын устатын тухары өссө бу Саха сириттэн хорсун кыргыттары онно илдьэн эмиэ турардаах. Онон дьэ барытын саас-сааһынан кэпсиэхпит. Үтүө күн буолун эйиэхэ, Марина. Үтүө күнүнэн. Ааспыт телевизионный сезоҥҥа бу Марина биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыта уонна марафон сүүрүүтүн туһунан эмиэ биир хорсун кыыстын кэлэн кэпсээбиттэрэ диэххэ, билигин кини олох атын бу дойдуттан ыалдьыт быһыытынан кэлэн олорор. Дьэ, хайдах эбитий сыл аҥарын устатын тухары Непалга олорор? Ты кылгастык кэпсээдэххэ бу эһиги көрбүт видеоҕа биһиги саха кыргыттарын кытта Эверест хайатыгар сылдьабыт. Ол курдук мин бэйэм проекторбунан дьарыктанабын Непалга. Бэйэ дойдулаахтары Эверест хайаҕа сырытыннарабыт. Онно ол курдук бу Мира Аргунова диэн художник кыһы кытта Артур оҥорбуппут. Эмиэ Саха сириттэн дьоннорун ыҥыран. То Непал туһунан кыратык кэпсээтэххэ, Индия уонна Китай икки ардытыгар турар кыракый дойду. Ол гынан баран самый үрдүк, самый кыраһыабай хайалардаах диэн биллэр. Бу хайаларын иһин эн таптаан талан ылбыт дойдум буоллаҕына. Оннук аха, ити эһиэхэ кэлэ сылдьыппар эмиэ хайалар тустарынан кэпсээбитим. Бар этэ. Иккис чааһы курдуктан. Ол онно холобур хайалар ыҥыраан хайаларынан интириэһиргиир буоллаххына Гималай син биир тиийиэхтээххин. Тоҕо диэтэргэ 14 үрдүк чыпчаал баар буоллаҕына аан дойдуга, Непалга үксүлэрэ бааллар. Да, ол ону бэйэҥ хараххынан көрөөрү, бэйэн атахтаргынан хааман тиийээри сылдьыахха наада. Онно олохтоохтор тустарынан кыратык кэпсээтэххэ, 30 миллион киһи олорор Непалга. Холор биһигини кытта тэҥнээтэххинэ олус 30 төгүл элбэх. 30 төгүл элбэх буоллаҕа дии. Киин куората Катманду. Ол гынан баран үксүн дьоннор дэриэбинэҕэ олороллор. Онно бу хайаларынан сылдьаҥҥын дьоннор олохторун көрөҕүн, интэриэһиргиигин. Ити эн инстаграмҥыттан көрдөхпүнэ стористаргар, холобура ити посттаргар да көрдөхпүнэ хадара боростой соҕустук ол гынан баран наһаа үөрэр-көтөр дьон быһалаахтар дии боростой соҕус олохтоохтор ол гынан баран. Билэрбинэн сытын Непалга аан дойдурдуна хаама дьоллоох дьоннор олороллор дииллэр. Оннук аха, онтон холобур бэйэн эмиэ үөрэнэҕин дьоллоох буоларга, онтон куораттар тустарынан кэпсээбэппин дии, куораттар бэйэлэрин олохторо куораттар курдук олороллор. Онтон Онтон бу дэриэбинэ дьонун туһунан кэпсээтэххэ, кинилэр олохторо биһиэнин кытта тэҥнээтэххэ мөлтөх оҕуста. Боростуой тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаналлар, элбэх оҕолордоохтор. Холобур Дьиэлэрэ уоттара хайдаҕый? Дьиэлэрэ уоттара это үксүн уот игин проблемата үксүн уот уу проблемата элбэхтик буолар. Уот суох буолан хөп, холобур интернет игин диэн суох оҕолорго да. Оҕолор холобур бээлэрин бириэмэлэригэр таһырдьа тахсан оонньууллар. Биһиги ол биһиги оҕо хааспыт курдук. Толору айылҕа оҕолоро. Айылҕа оҕолоро. Онтон Холобур, ол биир дэриэбинэҕэ турист сылдьыбатах дэриэбинэтигэр тиийэ сылдьыбытым. Онно марафон сүүрбүтүм. Туох трейл марафон диэн да, ол это хайа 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 сүүрүү хайа миэстэлэринэн сүүрээһин. Ону 14 километр диэн бар, ону 30 километр диэн бар. Ону чэ бэлэмэ хоох 14 километр сүүрөххө диэн буолбута. Кэлбитим барыта эр дьоннор. Непал армия дьарыктанар профессиональный дьоннор. Холобур, мен соҕотох кыыс этим. Соҕотох иностранка этим. Ону соҕотох не профессионал буоллаҕым дии. Ону бастаан кыбыста ханаабытым. Антон кэнники ханаан көрдөххө биир киһи кэлэн хартыскаҕа түспүтэ. Ол кэтэн атыттар бары кэлэн хартыскаҕа түһэн барбыттар. Онтон чэ кыратык долгуйан долгуйан бүппүтүм. Ол кэнниттэн ол сүүрбүтүм. Уна күлүлэх баҕайы Бу булана били благотворительнай акцияҕыттан дии оскуола оҕолоругар саха сирин дьонуттан үп-харчы мунньаҥҥыт мунньаҥҥын бу оскуолаҕа барар тээбирин бэлэхтээбит этин дии. Оннук. Бу ити ол марафон сүүрэ сылдьан ол дэриэбинэ дьоннорун кытта кэпсэппитим, оскуолаҕа киирэ сылдьыбытым, оҕолору кытта билсибитим, учууталлары кытта кэпсэппитим. Ону хаарыскаҕа таһаарар буллаҕым дии. Аны биир кыыс подругам суруйбута оскуола оҕолоругар көмөлөһүөхпүн сөп диэн. Онтон токуйдаабытым. Баҕар бэйэбит дойдулаахтарбыт эмиэ элбэх киһи көмөлөһүө диэн онно суруйбутум инстаграммар. Ону аҕыйах күн иһигэр ынырык элбэх киһи билбэт дьоннорум да, оннооҕор табаарыстарым да билбэт дьоннорум хаччы ыытан Непал оҕолоругар оскуола көмөтүгэр диэн 25 тыһыынча хомуйбуппут. Онно ол онон 200 оскуола Непал дэриэбинэтин оскуолатыгар бүтүннүү оҕолоругар туох атылаһан биэрбиппит. Үөрэнэр тэриллэри атылаһан биэрбиппит. Бу көрөргүт курдук. Онно оҕолор наһаа үөрбүттэрэ. Ону холобур ити акциябыт бастатан туран үөрэххэ тардаһарга бэйэм примербынан кэпсээбитим, бэйэм олоҕум туһунан английскайдыы. Саха сирин билэллэр дуу, олох ханааны истибэтэх дыллар буоллаа дии. Саха сирин туһунан билбэттэр. Ону бастаан хантан сылдьаҕын диэтэхэ, Россияттан диэтэхпэ, наар тоҕо азиаткаҕыный диэн иккис вопрос. Ону наар кэпсиигин, ону күҥҥэ биэстэ алтата кэпсиигин. Онто кэнники Саха сириттэн Якутияттан диир буолбутум. Или Саха сириттэн ону эй билбитэ курдук буолаллар. Аны ханна баар диэн Азия, Азияҕа диэн. Атын наһаа ыйыппаттар гына. Антон оҕолорго кэпсиибин тымныы дойду, тыйыс айылҕалаах. Ол гынан баран көрөргө курдук бу бэйэбит курдук азиаттар да, бэйэбит бырааттарбыт курдук буолар буоллахтара дии майгыннаһаллар биһиэхэ культураларынан майгыннаһар курдуктар эмиэ. Аны бу английскайдыы былаһын чүдэ хаҥараҕын дуу, эбэтэр бэйэҥ эбии ханнык эмэ тылы үөрэтэҕин дуу? Английскайдыы оттон билэбин. Ол гынан баран кэпсэтэ нар үгүстүк кэпсэтэ сылдьар буоллаххына өссө тупсан иһэр. Марина, бу иһин кытта кэпсэтэ олорон тэһин биир дьон интириһиргиир буоллаҕа дии. Бу тоҕо эдэр Хэние кыыс эбискэ баҕайы турунан бу атын дойдуга бачча уһун кэмҥэ олоро баран хаалбытай. Туохтан оннук буоллаҕына бу хана үөскээбитэй? Оттон бастатан Онон тоҕо Непал? Ата бастатан туран те эппитим курдук хайалаах дойду диэн. Хайаларынан интириэһиргиир этим, айылҕаны сөбүлүүбүн, ол онно баран бэрэбиэркэлэнэн көрөөрү. Бассар дуу, бассыбат дуу, хайдах дойду эбитий диэн. Интириэһиргээн туран. Онтон бу кыргыттарга дьахталлар буолата иһин биир араас дойдуга били маннык тохчохой Араас балаһыанньалаах. Безопаснайдык дьэрдин эмиэ көрөллөр. Тоҕо бу кутталаһуох холобур Непалга хайдаа этэ ол түтүөр. Бастакы билсиһиим соҕотохтуу сылдьан этэ. Ол курдук бэйэм собус соҕотох барбытым. Гида хоох, группата хоох, Анапурна диэн улахан региону эргийэн кэлбитим. Ол онно билбитим олус диэн тонючалый таха безопасный эбит. Непалецтэр бээлэри көмөлөһөллөр. Ынырык элбэх турист бар. Холобур, бастатан туран ити дойду туризмынан олорор. Ону Америкаттан, Австралияттан, Европаттан, араас дойдуттан дьоннор бөҕөтө кэлэллэр. Онно сүрүн кэмнэр ити саас, онно күһүн буолар. Ол онно олох холобур хайа суолунан баран истэххинэ ынырык элбэх киһи буолар, уочарат буолар оннооҕор, вот место былдьаһыыта буолар, лоджияларга олороҕун. Холобур, Непал маршруттара онон үчүгэйдэр, бэйэн маннык палаткаҕын, уугун, аскын сүгэ сылдьыбаккын, дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ маннык үөһэ тахсан иһэҕин. Булан иһиэххэ сөп дии. Ата бу Эверестка хаама үөһэ тахсаары гыннахпына, мин үөрэнэхтээхпин иһин да. Биллэн туран, холобур, альпинизм буолар ол. Да, онтон биһиэнэ 5000 бу холобур сертификат көрдөрүөхпүн Кыһыл папка кыһыл папка постон бу сертификат бэриллэр Эверест регионугар сылдьыбыт сылдьыбыт буоллаххына Хайаҕа тахса диэн хайаҕа тахса харытта диэн Намчы базартан баран туризм центрыттан ыйтыахха сөп вот онна Манна хуруктах галочкалардаах 5500 метрэ үһүччүбүт. Ити үрдүкпүт 5505 метрэ, холобур боростой киһиэхэ биллэн туран үрдүк, ол гынан баран доруобай киһи, кыахтаах киһи бэйэтин бэйэтин атаҕынан тахсан сөп. Бу улахан аатын кими диэбиттэр быһалаах, ону Марина Дичковская диэбитин Дичковская да, эчэ Марина Онно өссө биир киэҥ тутта. Бу ти марафоҥҥа сүүрүппэр соҕотох кыыс этим дии, ону бастаата диэн медаль биэрбиттэрэ. Ону холобур бүтэһик сүрэн кэлбитим. Онно бу кэнтер чубай хайа Непал диэн суруктаах. Ону ото олох үөрэҕэ курдук болор бу төһө да бүтэһик сүрэн кэлбиккин иһин сен биир бэйэн остуоруйаҕар, бэйэн олоххор бастакы миэстэ курдук. Вот. Марина, то бу блин Непалга һырыттыҥ, Эвереһи баһылаатыҥ диэххэ сөп. Уонна инникигэр ото ханнык дойдуну хайаны баһылаары сылдьаҕыный? Онтон күһүөрү Непалбар эмиэ барыахтаахпын. Чычаах курдук манна кэлэн барар. Кустары кытары тэҥҥэ кэлэр, Оннук курдук. Тоҕо диэтэргин бу хайаларга сылдьыбыт буоллаххына, үөрэммит буоллаххына иһин бир угуйа тураллар. Хаҥаттан саҥа сири көрүөххүн баҕараҕын, онно муораҕа баран сытар сынньаныыгын олох көрбөт буолан хаалаҕын. Ол курдук Интэриэһин сүтэн хаалар. Интэриэһин сүтэн хаалар, онно холобур хайаҕа сылдьааһын сынньанааһын буолбатах. Бастатан тураҥҥын үлэлиэххин наада, ис туруккунаан, физически бэлэмнэниэххин наада, онтугатын ордоробун. Оттон бэйэҕэр сайдыы курдук буолар. Мин олох биир боппуруоһу наһаа миин долгутар сөп бу. Ас-үөл боппуруоһа уонна төһө харчыны нааданый диэн. Антон холобур ас Ыллым даҕаны сылаҥар барыах баҕардахпына холобур. Ас-үөл туһунан кэпсээтэхэ холобур сүрүн астара далбат диэн. Ол сет, набор чечевичный миин, рис, онна салаттар. Вот кыракый, онно үһэ тахсан истэххин аайы Рис эрэ хаалар. Аха, эт эт суохтааххын, эт сири улаханнык көҥүллээбэттэр. Иһин ыадьан сөп, отравление ылыаххын сөп диэн. Ол тыһынча кэнниттэн. Онтон бу маннык аһыллаххын өссө добавка аҕалан биэрэллэр эйиэхэ. Онон сиэн бараҥ утуйа сынньана бараҕын. Наайтын бардым, э? Миха бир стюардесса кэсээбитэ. Ээ, сөп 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 өйдөөтүм. Непал деген ыныр сакральный сир. Аны били түүн утуйа анын истиэххин сөп деген. Дьиннэхтэ. Тугу истиэххин сөп? Аты ким эр хаамара дуу ген били Атын иччилэри көрөххүн сөп. Отон мин санаабар иччилэр араас сиргэ барытыгар бааллар дии. Ол гынан баран Непалы холобур элбэх баай бу туризм кэнниттэн хайаҕа сылдьар туризм кэнниттэн иккис миэстэҕэ духовный туризм. Холобур йоганан дьарыктанар дьоннор кэлэллэр, буддизмынан итэҕэйэр дьоннор кэлэллэр. Бу өй-санаа өттүнэн күүстээх буолаары дии. Будда бэйэтэ ол Непалга төрөөбүт дэнэр, онно дэриэбинэтэ онно баар. Онно паломничестволыы кэлэллэр. Ол курдук биллэн туран биһи холобур биир сиргэ самый святой сиргэ сылдьыбыппыт Муктинат диэн. Ол онно 108 святой уу святой диэн да? Сибэтей. Сибэтей уу источнига бар. Онно тиийдэххинэ бүтүннүү ис духаҕынан ыраастаныаххын сөп үһү. Онно өссө бэйэн төрөппүттэргин, бэйэн предкаларгын игин ыраастыаххын сөп үһү. Аҥардас тиийэҥҥин. Дьокуускайтан Непалга тиийэрбэр хайдах маршрутунан барабын уонна үп-харчы боппуруоһа эмиэ бир. Бир төннөн кэлэр. Ну, холобур, биллэн туран, Биһигиттэн айанныыр олус дьон ыарахан. Москва Холор хүрбэт өй час курдук кэриэтэ самолетунан көтөн айаннаан тиийэҕин. Москваттан Катмандуга дылы көнө суол суох, атын дойдунан эргиэн тиийэххин наада. Индия, Эмираты, эбэтэр Катар өттүнэн эргиэн тиийэҕин. Ол курдук өссө интэриэһинэйэ диэн бириэмэтэ атын. Холобур, Саха сирин кытта үс час 35 мүнүүтэ диэбит курдук Москваны кытта 2 час 15 мүнүүтэ арахсыылаах. Онно өссө календаря атын. Холор билин 2015 сыл ити медальга медальга көрөххө 2015 сыл диэн. Билин 2006 сыл. Онтон үп-харчы туһунан кэпсээтэххинэ биллэн туран хайанан дьарыгырар буолахына ыарахан. Ол онно таҥаскын-сапкын ылыаххын наада. Экипировка. Үөһээ таҕыстаҕын аайы аһыыр аһын ыараан иһэр. Уу холобур үөһээ 4-5 тыһыынчаҕа биһиги сыанабытынан 300 хоккубай буолар биир литра уу. Ол курдук бастан туран эмиэ оннук тиийэрин ол оннук эмиэ ыарырҕатыылаах холобур бэлэмнэниэххин наада. Ол физически бэлэмнэниэххин наада, психологически бэлэмнэниэххин наада, онно өссө хаччытынан эмиэ бэлэмнээх буолуоххун наада. Марина, Антон бу хири дойдуну кэрийэ сылдьаҥҥын эн туох үгэстэри тутуһаҕыный? Холобур, саха буоларбын атын сиргэ быдан билинэбин. Холобур, ол бастакы тахсарбар ити 5400 дылы тахса сылдьыбытым. Хоҕотох, ол онно саха булаахтаах этим, олох бары ыйтты хомустаабытым. Хомустаабытым, төрөөбүт күммэр салама хомуйбутум, табаарыстарбын киэнин, онно онно Гималай хайатыгар алгыы таарыйа хааларбытым. Онно биллэн туран алаадьынан сирбин аһатабын, бу саха үгэһин олус диэн тутуһабын күүстээхтик. Ханна олорорун эбитэ буолла бу Непалга тиийэҥин? Онто олорор сир элбэх холобур туризм сайдыбыт сирэ буолан араас баҕарарын курдук олорор сирдэр бааллар. Ол этэрим курдук лоджиялар, куораттарга гостиница, игин олус диэн сайдыбыт. Онно оттон бу ыҥырбытыгар ыҥырбыккытыгар улахан диэн махтал. Онно умайа сылдьар Непалтан эһиэхэ кыракый бу ирис кумааҕытынан оҥоһуллубут уруһуйдаммыт илиинэн уруһуйдаммыт открыткалары бэлэхтиэхпин баҕарабын. Улахан ситиһиини, иэйиини кэрэ аҥардарга уонна сайда турун. Айдичкаҕа. Махтал. Итис кумаҕата диэн маннык буолар эбит диэххэ дии. Махтал. Наһаа интэриэһинэй эрдэхтин. Дьэ, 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 дьэ. Олус Ой, наһаа үчүгэй. Романтика баайха дары дии. Маринаҕа махтаныахха, онуттан бу хорсун ханаан хаһан даҕаны сөҕүрүйбэтин диэххэ бэйэҕэр элбии турдун, үксүү турдун диибит уоннаттан өссө даҕаны Саха сирин бу Непал хайаларыгар Саха сирин аатын ааттата тур, биһиги аартыкпытын кэҥэтэ тур диэххэ баар ыйын кытары хаһан эмит хайаҕа тахсыахпыт, Непалга барсыахпыт. Күнү көрөөччүлэрбит дьэ кып-кылгас реклама ол кэнниттэн маннык бэртээхэй виноктары хайдах оҥорору кэпсиэхпит уонна балык ыраастыырга, суба ыраастыырга үөрэниэхпит. Биһигинниин бииргэ буолаарыҥ, ханна даҕаны, ханна даҕаны халбарыйман диэн ыҥырыахпыт этэ. Үчүгэй. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, кэрэ кистэлэҥи биэрии үлэтин хамнаһын салҕыыбыт. Онно да билигин сайыҥҥы кэмнэрбит, саймаархай кэмнэрбит үүммүттэрэ биллэн туран биһигини айылҕаҕа наһаа угуйар, сахалар биһи бары айылҕа оҕолоро буолабыт. Оттон өссө билигин ыһыахтарбыт саҕаланыахтара биһи олох айылҕаттан ханна да арахсыбат буолуохтаахпыт. Оттон айылҕаҕа тахсыбыт киһи хайаан даҕаны сирин-уотун аһатар, бэйэтэ эмиэ аһыыр. Маныаха оттон биһиги кыргыттарбынаан бу кэрэ кистэлэҥэр өрүүтүн экология тематын көтөҕө сатыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ биһиги кэннибититтэн хаалар кэнчээри ыччаппытыгар ыраас сырдык айылҕаны, ыраас ууну, ыраас суоллуур эйгэни хаалларыахтаах буоллахпыт дии. Онон бу биирдэ туттуллар, ол эбэтэр одноразовай иһиттэргэ аһыыры мин тус бэйэм олох наһаа утарабын. Уонна ылыммат даҕаны киһи ылыммат аһаа. Тоҕо диэтэххинэ ол ол оннук иһит хайаан даҕаны онно айылҕаҕа практика көрдөрөрүнэн оннук хаалар. Бу иһиппит булааны сэттэ сүүстүү, үс сүүстүү сылы быһа онно сытан. Холобура биһигини дьааттыы ыһытыан сөптүү. Маныаха буоллаҕына наһаа үчүгэй альтернатива ол эбэтэр маннык иһиттэри солбуйарга бу Ростор бэртээхэй пикник набордара бааллар бит дьэрэ туох диэхэмэҥний маннык иһиттэри туйара? Ото маны хайаан даҕаны то бу идьэ дьэргэ да үчүгэй баай буоллаа дии бу аһалыгы холобур астаан бараҥын бүтүннүү ууран ба массыынаҕа бэлэмнээн дьаарыстаан бараҥын ото ханна баҕар тиийэҥҥин аһыаххын сөп буоллаҕа дии. Бу манна утах иһэр бу ыстакааннар, чааскылар, миин иһэр тэриэккэлэр. Суруйарга даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Кыра тэриэккэлэр, прибордар, туус, оннооҕор туус туус барыта курукутаах. Дьэ, биһи ото көрөөччүлэрбит наар сыанатын ыйытааччылар бу маннык кыра дьоҕус набор алтымыах бүйүһүн эбит, улахан хаманнык набор тыһыынча мөһөх бүйүһүн оккубайдаах, онтон маннык олох үс эрэ мөһөхтөөх баар. Онон дьэ Росторга адрестара итинне эһиэхэ экраҥҥытыгар күндү көрөөччүлэр тахсыбыта буолуо, хайаан даҕаны тиийээриҥ, ылынаарыҥ, онно да бу ыһыахтарга кэлэр кэрэ кэмнэргэ бэлэм буолаарыҥ диэн эһиэхэ сүбэбитин үллэстиэхпит этэ. Дьэ, оннуттан биэрибитин салҕыахайыҥ. Биһиги бүгүн манна сибэккинэн симэммит остуолбутугар Марина Глухарева диэн кэлэр эрдьиппит намнуот студиябытыгар киирэн турар. Марина Яхотегын буолуохтун. Төгүннэн. Марина бу ийэ буолар тапталлаах кэргэн уонна саамай сүрүнэ кини идэтэ урбаанньыт, ол эбэтэр бэйэтин дьыалатынан дьарыктанар кэрэ куо буолар буоллаа. Дьэ, Марина, бу сибэккинэн симэммит наһаа үчүгэй дьыалалааххын, ону кэпсии таарыйа биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр бу маннык төбөҕө кэтэр веноктары хайдах оҥоруохха сөбүн билигин биһи эһиэхэ кэпсиэхпит кыргыттар. Мин эрдэ туох диэһэн ырытым, хаацкаҕа көрөн бараммын сөп. Хаманнык хебеккилэри ити хебеккитте аҕалар миэхэ баһаалыста. Хаманнык хебеккилэри ылаллар уонна хебеккини бэйэтин маннык өрөн бараллар диэммин сибэкки бөҕөтүн өрөммүн дьаабылаабытым сөп олохпор элбэх сибэккини бырахпытым буолар аата. Ону баара оннук оҥоһуллубат эбит. Биһиэхэ манна туох наада буоларый бастаан маны кэпсиэхэ дьоммутугар. Бастаан маннык браволуха наада. Онно дейт лента. Браволуханы хантан ылыахха Бу специально флористическая браволуха. Көрүн эрэ бу наһаа үчүгэй интириэһинэй баай боробулуоха сөп мантыкайбыт. Кытаанах баай. Кытаанах, аха. Онно маннык холобура төгүрүк оҥоро булахпыт Бу оҥоһуллубут заготовка бар сөп. Бу заготовканы көрүөххэйиҥ эрэ. Маны хайдах оҥорбуккун ичэ кэпсээрэ. Икки Аха, икки браволуханы хайыгын. Ыллыбыт, аха. Онно Ободор курдук. Аха, примерно хайыгын. Онон бу чубадыкка ииллэн хаалар эбитчи. Аха. Бу ха анаан лента иилэргэ маннык туох хаалларар эбит. Миэстэ хаалларан күрүчүөк оҥорон кэбиһэр эбитсэ. Аха. Наһаа имигэс эбит. Наһаа чөй имигэс онно тутан баран хаджар маннык. Ыйааһына эгин кыдьык чэпчэки эбит. Аха. Хаманнык лента атласный лента ыллыбыт. Уонна биири биири баайар эбитчи. Аха. Хаманнык хайаҕаһыгар Ото бу лента бэйэтэ бэйэтэ хыстан хаалар. Скотч курдук лента да? Оннук диэххэ сөп аха. Ити скотчпутун көрдөрүөххэйиҥ эрэ эмиэ дьоммутугар. Олох аха. Оннук чобаатык. Төһөрөн көрүөххэ эрэ. Бу манна хайдах ханнык хибекки ордук бу венокка бассарый? Хризантема. Хризантема өр баайтык турар. Ол иһин быдан ордук болар. Онтон болайти розаннаан игин Розанан эмиэ оҥороххо сөп. То били туохтаах буолааччы дьэ иннэлээх. Кириэнкэ. Аха. Иннитин специально Суох гына? Суох гынабыт. Оны хэбэккибити маннык тохара бу инструменттар бааллар көрүҥтү бу? Аха. Бу секатор диэн. Мин быһан көрөбүн мантан маннык же маннык размердаах. Инник курдук аха. Хризантеманнан диэ. Бу Хризантема онно оттара фисташка диэн болар. Декоративный от получается. Эми өрбөйү турар от быһалааҕа дии. Аха. Аха, мен хаанар тортарга маннык Ой, мен хаан эрэ буолан биэхэ үс ыйдааҕыта эбикки билэхтээбиттэр хризантема оттоох. Ол отум билиҥҥиэхэ дылы тура. Көҕөрөн баран олох саһарбат да хайаабат даҕаны хаан саһарарын кэтэһэ сатаабытым да уутун улараппат да буолбутум иһин биир үйдэ турар ол туох хотто эбитэ буолла. Наһаа интириэһинэй. Ну, Марина, наһаа үчүгэйдэлээх эбиккин. Тоҕо бу эбиккин талбыккыный? Урукуттан сөбүлүүн сибикилэри. Бэйэҥ идэҕинэн туоххунуй? Информатикпын. Ээ, Техника туга битти. Преподаватель информатики буолаҕын. Ол идэҕин ылымматын сөбүлээбэтин. Аха, декрекка барбытым сразу. Оҕолоноҥҥун. Ки ол ноона ол барасталанарына аһыллар дии. Ону же саргылааны шедик билэр дии. Наһаачы, эн холобура бу оҕолунан бараҥын ол оҕоҕун көрө олороҥҥун туох санааҕа кэлбиккини хайдах олоҕун уларыйбытай? Амара туруохтун. Саҥаны хайыбытта. Хо, ото маны халгын оруха. Маны салҕаабытта. Ээ, салҕыахха. Салҕыыбыт. Маннык курабыт. Онно Маны быһан биэрэбин да. Ити тус-туспа туха битчи Оттор Ото бу бэйэтин отун тутуннаха хайдах буолары? Дыр улахан бай Аха, улахан бай онна грубый хаус. Уну хайан хаалар болу били. Өлөн хаалар. Өлөн хаалар болу түргэнник. Аха, Марина опускаға олордун, оҕолоноҥҥун уонна олоҕун хайдах олорбутун? Дьэбэр олорон сылайбытым. Ол иһин толкуйдан барбытым. Тугу оҥороххо сөбүй диэн. Ол севкиини наһаа сөбүлүүбүн, ол иһин чэ флористикаҕа барыахха диэн толкуйдаабытым. Анаан үөрэммитин дуу, эбэтэр холобура бу эйгэҕэ хадара били худуоһунньук курдук буоллаҕа дии. Хатаан уруһуйдуур буолуохха наада, манна ула хатаан сибэккини холобура билэр көрөр буолуохха наада. Үллүү барбытым. Хайдах хаҕалаабыккыный? Цветочный маҕаһыыҥҥа үллүү барбытым. Сол, маны. Үчүгэй хапка быһа да? Аха, чапай. Араа мин мин талаанахым. Заготовка оҥоробун, маннык курдук. Аха, кылгас. Аха, кылгас лентаны. И прокручиваю. Онтон бу буоллана венок төһө өрө сылдьарый? Хризантема. Элэйбэккэ, игин оту били хаппакка. Бир күн точно сылдьыаҕа. Ата сессияны тулуйуох кыргыттар охкуттан Бүгүн ото кэтэн бара сылдьабыт. Куорат устун эбекелээх кыргыттар көрдөхөтүнэ ол биһиги буолла. Аха Марина, онтон дьэ үлэлии бардын, оны тухтан хаҕалаабыккын хай үөрэммитин дуһуохту. Төтүг үллээбитим флористикаҕа. Онтон туох дии санаатым, бэйэм арынабын диэн. Кэргэним кэргэним үчүгэйдик хайаабыта, поддержкалаабыта. Онно массыынаны атылаан баран бастакы капиталыбыт ол этэ. Ты. Ону оборудование заказтаабыппыт. А то ол өрүү болорун курдук били дьээдьэлэр туох булааччылар дии эр дьон техниканы быдан ордороллор таптыыллар хөбүлүүллэр буоллаа диэн бу хайдах утары барбыта да кэргэнин массыына атлаама Отуона хадда массыыната хобилейн олороҕут. Здоровый образ жизни пешком. Чобаатык ычабыт. Хайыахпытый. Мин сөбүлүүбүн буллаа дии ол чобаатык хайыыр санаабын Толорору. Өйдөөн. Кычык наһаа үчүгэйбитчи бу эр киһи, оттон эр киһи да буолбакка да бу дьахтар даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ хайаан да бэйэ-бэйэлэрин ханнык баҕар түгэҥҥинник өйдөһөллөрө өйөһөн өйдөһөн олороллор. Өссө чугас буолар буоллахтара дии бэйэ-бэйэлэригэр. Онтон кырачаан кыыскыт кыыскын бу ийэ быһыытынан ийэ оруолун уонна бу бэйэ дьыалатын хайдах билигин бииргэ дьүөрэлээн сылдьаҕыный? Кыыспыт икки аҥардаах, балтараа сааһыгар садикка барбыта, чааһынай. Дьоннорбут чөбөтүк көрөллөр, хайыыллар. Быта чөй курдук. Ото бу оҕолорго ең холобур маннык курс оҕоҥ оҥорсор да маннык хибеккиге ген тугамит букеттары Пока суох. Мээнэ көрөр, хайыыр, сөбүлүүр сөбүкки диэн этэр. Кыс болан утун хибекке чугас болу ди. Онтон бу бэйэ дьыалатын сахалыырга эһиги сыыһалары оҥорбуккут да холобура аан бастакы опыта суох буоллаххыт дии. Бастакы сыһыат элбэх баай сибэккини заказтаан кэбиспиппит. Онно Минска барбыппыт. Ол иһин ата куһаҕан этэ, но санаабыт олох күстээх этэ. Бир опыт буллаҕа дии. Ага, опыт этэ, ол иһин санаабыт күстээх, сразу дальше Ханаа түспэккэ түһүнээстик. Ата көрү бу ара миэхэ бу букет бэртэтилэр дии. Аны хадары бир күннэн уже мындык хайан хаалар батта. Түһэн хаалар эгин диэн хайда дьиэбитигэр болорон эбеккибитин өр өр турарын курдук туу гына канаданы били аспирин кутуохха аспирин кутуохха диэн бар. Сахар куталлар сахар куталлар. Хорохчундар буланы тымныы угурух наада дииллэр хорохтор ити халаас угурух. Хуох кран ууту эбэтэр була оргуйбут уу диэн Хайда хайыуты де. Букеккин дьэ кэллин. Онно уу сүрэр ууга баҕан. Ууга маннык уган кэһэбин. Суох ити стебле. Мантын. Суябын. Аа, мин өссө маннык билэбин. Маннык быһыахха наада. Маннык маннык буолбакка, маннык буолуохтаах. Очо сибиэһи болан үчүгэр турар. Ол күн аайы хайыахха наада, ууну уларытыахха наада. А то убар тугума кутабын да? Суох, кутамахын да сөп. Күн аайы тымныы ууну уларытаҕын, онно үчүгэйдик тураҕын. Отоки маҕаһыыннарга атыылыыр били порошоктарыган чоҕуна хымыйа да? Суох, сымыйа ботах. Онно туохтаахтары холобура? Туох туһалаах порошоктар ити? Удобрение специальное. Аһатан хайаан турар эбит. Онтон бэйэ дьыалатын хаҕылыан баҕарах кыргыттар биһини билин көрөр буолуохтаахтар ийэлэр өссө буолаары буолан бу оҕону көрөн декретный выпуска олорор дьон эмиэ элбэхтэр. Онон кинилэргэ тугу хүбэлиэнтэй туохтан хаҕылыахха сөп эбитий маннык бэйэ дьыалатын? Куттанныман олох Харса оттук баран иһин. Аха, баран иһин. Барта табыллыаҕа. Главное поддержка баар буолуон наада. Маннык курдук болар. Эһи поддержкаҕа диэн тугуй холобура бэйэҕэ дьалаатыгар? Кэргэним уонна дьоннорбут. Отарай мигин кимде өйөөк буоллун, туоххунуй бой медитахтарына чоох ийибыный арай. Баран иэхтаахпын да. Хатаныа суоҕа индиллер арай. Бюджетнайга баран үлэлээ. Туох диэбитэ чоҕоно, Марина? Чоҕоно билбэтим дьэ. Күүстээх санаалаах буолуоххун. Аха, күүстээх санаалаах буолуоххун наада. Барта табыллыа. Мен катар бу манна көрдөхпүнэ хэ, раз өйдүүбүнэ да хада оһолларын. Аха. Молодец. Ачыйжы. Манна кэтем. Марина тон бэйэн эн ханаҕар сибэкки биһиги олохпутугар тугу биэрэрий? Туох ханаалааҕай? Радость. Үөрүүнү көтүүнү. Ну, кыргыттар бары сибэккини сөбүлүүр булла десим биир. Онно ону дьээдьилэргэ хайыахха наада. Тирдиэххэ наада. Аха, тирдиэххэ наада. Онон дьэ билигин биһигини эр дьон көрөр буоллахтарына биһиги кэрэ аҥардаргытын элбэхтик дьоллуурга умнуллубат түгэннэри олоххутугар баар оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына Без повода Элбэхтик сибэккитэ бэлэхтэн өссө өссө үчүгэй бу маннык бэйэҕит илиигитинэн маннык веночка оҥордоххутуна олох өссө үчүгэй буолуо. Бу наһаа чөлөөххөнчүй. Бу флористиканан дьарыктанар дьахталлар, кыргыттар, туочахайбы бу Марина курдук наһаа сэмэйдэр. Ди олох бэйэлэрин маннык туочахайбы. Сибэкки энергетика. Бэйэтин аха наһаа хадары толору дьолунан туолбут курдук курдуктар. Бүтүннүү барытыгар сөп, ыксаабаттар, наһаа гармоничнайдар дии. Мен холобур тиһибеккиигин хоторо-хотороларбын игин сөбүлүүбүн, онно киирэмин да үлэлииллэрин көрөмүн хадара астынабын ону ускуйаалабын. Ой, наһаа Сөп. Дьэ биһи бүгүн маннык курдук наһаа үчүгэй веноктары бүгүн бары кэтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон Сандаара урут этэр этэ. Рекламабыт барахсан эмиэ тиийэн кэлээхтээтэ. Ону билигин эмиэ реклама барахсан тиийэн кэлээхтээтэ. Бу рекламнай тохтобул кэнниттэн биһиги дьэ бу олоххо олоҕу билбит кыргыттар собо балыгыраастырга үөрэниэхпит, эһигин таарыччы үөрэтиэхпит. Сибэккинэн сибэммит Сахам сирин сайына диэн ырыаны бүгүн хайдара мин ханаатым бу сибэккини илиибэр тутан тураммын онон бүгүн сибэккинэн симэммит кэрэ кистэлэҥи биэри үлэтин хамнаһын салҕыыбыт. Биһиги көрөөччүлэрбит биир саамай күүтэр кэтэһэр, сөбүлүүр уонна туһалаах рубрикалара Ийэ буолар дьол алаас туйаара рубриката буолар. Онон дьэ тылы билигин салгыы туйаараҕа биэриэҕиҥ. Биллэн туран, бу сайыҥны кэми ото эр дьон үрдээн күүтэллэр, балыктыы бараарылар, холобур мин уолаттарым эр дьоннорум дьэ олох бэлэмнэнэ былааннанаай сылдьаллар, дьэ бараммыт балыктыахпыт диэннэр уолаттар игин улаатаннар. Онуохаттан балык тутан аҕаллахтарын ото ийэ киһи быһыытынан ону ыраастыыр буоллаҕа. Дьибэт ото балык ыраастыырын холобур элбэх дьон ото билиҥҥи ото куорат кыргыттара игин оччо билбэттэр бу үлэҕэ сыстыбатахтар. Онуоха буоллаанан бу сылы быһа биһи кыргыттарбын кытта том үкүтүк туһалааҕы көрдөрүөххэ баар этэ диэммит. Ону бу балык ыраастааһынын, собо ыраастааһынын ото бу үөстээх үөһэ суох диэн хайдах быһаарарбытын Аны кыһыҥҥы сайыҥҥы балык кыһыҥҥы сайыҥҥы диэн тус-туспа буолаллар. Ону кэпсии таарыйа ото бу интернет нөҥүө биир ийэни булан ыллым. Дьэрэ. Наһаа астынным дьоллох сториска чөбаатык көрдөрө-көрдөрө ыраастыы аай турар этэ. Наһаа минигэстик ыраастыы Наһаа минигэстик уонна наһаа чүйдик онтукатын ылан арыылаах арыыга буһаран дэ харылыы түстэ. Ону тута көрөн бараммын ото. Оттон миэхэ кэлэн бу биһи көрөөччүлэрбитигэр үллэстиэхэ диэммин уонна бу аһылыкка сыһыанын туһунан кэпсии кэллэ биһиэхэ Күннэй Лугинова, элбэх оҕолоох ийэ, минньигэстик астыыр асчыт, Күннэй үтүө күннэй. Күн курдук олох наһаа үчүгэй ааттаахын Күннэй диэн. Бу кэпсээр бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан. То мин улахан дьиэ кэргэн улахан дьиэ кэргэн ийэтэбин, түөрт оҕолоохпун. Улахан оҕом кыыс аҕыс саастаах, иккис кыыһым алта саастаах, уолум үс саастаах уонна кыра кыыһым аҕыс ыйдаах. Чэ, куруммитар. Үс кыыс уонна биир уол. Үс кыыс уонна биир уол. Ата үчүгэйин. Күннээ бу элбэх оҕолоох ийэ билиҥҥи олоххо хайдах аттарангын бириэмэҕин туһанаҕыный бу Мин биир элбэх оҕо олору хайаларын эрэ садикка, хайаларын эрэ оскуолаҕа үөрэхтэрин бу отуккор көстө сылдьар. Вай, уонна бу чааһынай дьиэҕэ олороһоп быһылаах, хадах бу иһин биир чааһынай дьиэ үлэлээх, хамсааһыннаах буолар ону кэпсээри күннээҕигин. Ото чааһынай дьиэҕэ олоробут, кэтэстээх, дьиэбитин бэйэбит туттубуппут, этэргэ дылы Ремонт темата кырдьык. Кэргэним Миэнэ ынырык туох уус бэйэтэ ынырык дууһатынан астынан бэйэтэ уһанар, уһанарын сөбүлүүр, куруук миэхэ көмө буолар, ол иһин чааһынай дьиэҕэ олоруохпут эрдэттэн сразу быһаарыммыппыт, туттубуппут, уонна кини улаханын барытын бэйэтэ туппута. Ото, конечно, чааһынай дьиэ биллэн турар түбүгэ элбэх буолла дии. Ону миэхэ кэргэним олох мин куоракка олорор курдук биир барыта биһиэхэ туох уу хаар барыта баар бэлэм онон мин онно улаханнык кыһаммаппын благоустроенный дьиэҕэ олорор курдукпун барыта туох дьаһайар ол өттүтүн барытын хаарын уутун хаарын барытын вот Мин чааһынай дьиэлээх ийэлэри көрдөхпүнэ хадыра испэр хороҕор аһанабын хороҕор очум чааны дьиэ олорботум дьиэбит тоҕо диэтэххинэ хайдах сууйаҕатый бу улахан дьиэни хаста уйаҕатый онно диэн олох Хим биир ондук же курдук буолла дии. Сыдьаннарын хомуйа сылдьаҕын. Нэдиэлэ биирдэ улаханнык хомуйаҕын. А так чааһынай дьиэҕэ олорор диэн бу оҕолордоох саамай биһи астынарбыт диэн оҕолорбут босхо сылдьаллар. Оҕолор босхо хаһан баҕарар таһырдьа киирэллэр, таххаллар. Онно миэхэ эмиэ бу кыра оҕолоохпун, иин үлэһэн эмиэ үчүгэй баҕайы. Дьэ таһааран утутан кэбиһэбин, уонна бэйэм дьиэҕэ киирэммин ас астыыбын. Ас астыыбын диэбиккэ дылы күннэй чоо биһи тиийиэххэ эрэ балыктарбытыгар. Бүгүн буоллана мин рынокка тиийэ сырыттым. Онно дьолох тыына сытар. Олох хамсыы сытар балыктары талан ыламмын ото бүгүн аҕаллым. Ото кэргэнин төһө бу булка алка балыкка сыһыаннааҕый? Кэргэним булчут аһа. Кини булчут, балыкка даҕаны балыктыыр. Кынан баран мин балыксыт диэн расты турабын Кутуругун бастаан ылабыт. Бастаан кутуругун ылабыт. Ой, наһаа үчүгэй сипсибиһэй хамсыы сылдьар балык. Оло баарын халапааҥҥа хатаннар олох. Мен баттахпытын оҥостон олордохпут. Онно мана хатырыгын боростуой дьиҥэр. Боростуой куттаммакка күскэ ыгыччы тутан баран маннык Көрө бу буоллаанан көрдөр бу тарбах тойон эрбэхин бу камера дикки маннык эргитиэххэ илиибитин аһаа Уонна баттаан тураммыт. Бу сайыҥҥы балыгы очоҕо Саамай үчүгэй сибиэһэй балыгы астыыр олох үчүгэй. Кини олох ханан даҕаны ньылбы барбат. Мин кыбыстыам иһин бу баччааҥҥа диэри балыкпын ийэм ырастыыр дии. Аны, аны аҕам балыксыт хөп, олох анекдот курдук дьиэ кэргэммит сөп. Күҥҥэ хаста да баран балыктаан кэлиэн сөп. Мин аҕам эмиэ балыксыт, үлэһин кыра эрдэхпититтэн биһи үөрүйэхпит. Сөп. Ото бу сайыҥҥы балык ото үөстээх ту диэн Үөстээх. Балык бар, собо барыта үөстээх буолар. Кыһыҥҥы айыҥҥы диэн Биирдэ эмэтэ хайа эмит күөл собото кып-кыра үөстээх аһыыта суох буолуон сөп токонно хим биир хим биир ылаҕын буоллаа диэн хантан билэр эрдэттэн билэр диэн кыаҕа суох ол үөһэ суох буолуо диэн. Аны ыһаарылыыр дьоннор хорох ыһаарылыыр балыккы хорохтор үөстээбэттэр. Тоҕо үөстээбэттэрэ? Үөһүн аһыыта наһаа били мииҥҥэ аһыыта барар буоллаа дии, ол иһин үөстэнэр миин балыга. Аны киэнин үөстээбэтэххэ мээнэ маннык ылан кэбиһэҕин сиэн. Аны ол үөспүт битэмииннээх туһалаах эбит диэн эмиэ ханнары мин Үнне дииллэр даҕаны. Гынан баран киһи адан лос сиэбэт. Дьэрэ, уна хайа түттэн быһабытый, тугу быһабытый, ханан быһабытый? Ханан көрдөрүбүттэ. Бу маннык туттугут. Балык уҥа түт Аха, бу сиһэ бэйэн диэки бу маннык. Ону хас биирдии хаһаайка, конечно, бэйэтэ ньымалаах буолаа дии. Мин маннык ырастыым. Ыстым. Бу маннык ойоҕоһун кыйа какара ортотунан дии. Бу хабаҕын тэстигит. Оны тарбаххытын уган бараҥҥыт маннык. Бу үөһэ таҕыста. Үөһэ диэн ити араҕас. Хара Маны маны хаарыскаа түһэриэхпин баҕардым. Хамсыыр быттас. Хамсыһы Көдөрүн камера көдөрдүбүт Хара уонна тэр аҥастаах эбит Хороҕор апараҥас болар батты ди. Хороҕор араҕас буолар, араас араас буолар, хороҕор улахан буолар, хороҕор кыра буолар. Ой, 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 ой. Мин бу 30 сааспар бастакы балыкпын. Ырастыыбын. Баалысты бырыстыгын гынан баран оннук диэн курдук. Так. Аны бу хайдара хайыр эбитти? Ньылбырыҥныы сылдьар эбит Ньылбырыҥ, балык ньылбырыҥ буолар. Чэ бу хатырыгын хайда хатанарынан Кычык хайыны наһаа үчүгэйдик ыраастанар эбит Сайыҥҥы балык наһаа үчүгэй. Дьэрэ, билигин онно хатахына мыны хаамай сүрүнэ. Сиһин, сиһин, сиһин бэйэҥ өттүтүөр буолуохтаах. Маннык, маннык. Уонна манан да? Бу курдук тутан. Наоборот, бу туоҕун ойоҕоһунан. Косточкатын уҥуоҕун курдук. Курдук, уҥуоҕун курдук. Хабаҕын тестин. Хабаҕын тестин. Манан Манан да? Быһаҕын уһугунан. Хайаҕаһыгар. Оҕо тэбэт. Ине иһигэр Тулур бар. Тарбаххын уган туоҕун ылаҕын. Арай бу дьикки угарым Ойоҕоһун таһаараҕын буолбуттан. Бу манна ойоҕостоох. Бу иһиттэн маннык крючок курдук Маннык Маннык гынан хамсыы. О, инник аһы. Ото иһэ барыта хаах кэлиди. Бу куттаныма таһаа. Ой, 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 ой. Көрүдү, барыта таҕыста ди бар. Бу. Аха. Көддүбүт. Көддүбүт. Бу манан баары булан Дугар. О, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Араҥас дии. Аха. Бу кэллэ. Тутан, тутан ыл. Вот. Таҕыста. Оо, оны тиэн төптүргэн кэһэбит. Бу Ата бу балыкка тохай бар били бу үөһүн таһаарабыт дии, ону эбэһээт бу ханны кэр тугун таһаарабыт дии. Э бу мантын таһаарабыт. Анныгы хөбүлэ, сиирбин хөбүлээбэппин онун таһаарабын. Бу раһат эстин быһалаах үөһүн. Ити бэйэтэ анньык араҕастаах эмиэ буолар. Оннук балык эмиэ бар. Чэ маннык хайхаатыбыт. Кыргыттар ыраастаан Да. Онтон бүгүн киэһэ сиибит. Халгыы хаайкалар ми иҥин ыраастаан холобура ыһаарыллылар дии. Ким эрэ холобура манан быһар эбит. Ким эрэ эһин хайдах холобура ыһаарыллыбыт? Ата мин маннык таһаарылыахпын сөп. Маннык быһам быһам даҕаны маннык уҥуоҕун маннык быстахха Холобура, бу именно сиһин, аха. Очо уҥуоҕун ыһаарыга, били ыһаарылаабытын кэнтэн уҥуоҕа сииргэ үчүй. Наһаа били кыракып уҥуохтаах бытта. Онтуота били хатан хаалар була дии ыһаарылаатаххына. Она сииргэ ыстанан үчүгэй киһи сиир. Көрүн наһаа үчүгэй дии буолла. Мне лайфхак. Лайфхак буолан таҕыста. Эчи киниэне наһаа кырасыбай дело. Истэ. Сәп, оттон бу дьиэ кэргэҥҥитигэр тугу хөбүлүүгүтүй астынаргытын? Көннөрү саха ыалы курдук бэрэскии да балык пирога оҕолорум оҕолорбун кытта пицца астыырбытын наһаа сөбүлүүбүт оҕолорум аны эбэһээт астыыллар бээллэр астыыллар Ото бу араас пирог маннык диэн санаа кэллэ ото били кэргэним булаанын бултаан алтаан кэллэҕинэн били хаддэрэ ото бу Николь холобур куттанар игин дибэт хадара аны уу хаддар иһиккенер куттанар курдук буолаллар ди ону хайдах көрсүөхтээхэй бу кэргэнин уонна бу байанай бэлэҕин ото сиргэни хохтахын куттаны хохтахын була ди иһийэн кыратык просто үөрэн махтанан махтанан үөрэбин ахан ой наһаа үчүгэй дии дибин сиэхпит дии дибин вот оннук утарына үчүгүйдүк астыахха наада була бултаһын Аны кэлэ турдун диэн элбэх баар буолуо. Үөрэ көтө астаан чубайдык. Холобура тугу астыгыный бу булт астарыттан тугу диэххэ Кус кус буолла дии. Эрченнер кус куһунан үлүһүйэллэр кэргэним. Куһу хайдах астыгыный? Куһу миинниибит. Обычно сэлэйдээх маннык миин эбэтэр бэйэ оҥоһуктаах лапсаннан даҕаны оҥороххо Оннук бүлүүбүт. Сорох кыргыттар били куһу тохтууллар эбит. Яблокалаан иҥинчэ духовкаҕа угаллар игин эн оннук хандар эксперименнааччыҥ дуо? Оннугу мин хааһы оннук гыныахпын сөп. Яблокалаах, черносливтаах игин маннык хааһы чобайдык запекайдык маринуйдаан баран. Ото бу оҕолоргун кытта аһылык астыбын диэтин. Дьэ оҕолоргун бу аска хайдах сыһыараана састыырга? Ото хаһан даҕаны үүрбэппин. Кэлэн көмөлөһөммүн куруук оҕолорум аттыбар бааллар. Баллади кыралар дии ол иһин кэлэн көмөлөһөбүт диэтэхтэринэ хаһан да үүрбэппин. Чэ көмөлөс диэммин наар бииргэ маннык астатабын. Бодьустаһа. Оттон туора маары бырахтахтарына тоно хайдах? Оттон оҕо бырахар буоллаа дии, онно кэрэ буоллаа дии. Оҕо быраҕаары оҕо буолар диэххэ. Кэннэ кэлэн ыжытаапкар махтаныахха бу бэртээхэй биһиэхэ лайфхак сүбэм биэрдэ оннуттан мин курдук киһини бу балык растырга холору үөрэппит киһинэн буолаан сөп. Онон дьэ кыргыттар үөрэммиккит буолуо диэн эрэниэххэ хайдар билин салгыы өссө биһиэхэ маннык ыалдьыт баар билин реклама диэхпин баҕарабын ол гынан баран биэриибит түмүктэнэрэ бу тигинээн тиийэн кэлбит эбит. Онон күндү көрөөччүлэр дьэ биһигинниин бииргэ буоларгытын умнубаарын. Аныгыс көрсүөххэ диэри!